ਤੇ they are asking for accessories. ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ੌਕ ਚੜਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਨੱਥ ਵੀ ਪਾਵਾ, you know, with our bridal sets. ਤੇ ਟੀਕਾ ਵੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਬੋਰਲਾ ਵੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ. So what I'm wearing is a combination of a borla and a tikka. And then there is another borla here. And then ਹੱਥ ਫੁੱਲ ਵੀ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ. ਤੇ ਹੱਥ ਫੁੱਲ ਅਸੀਂ ਲਾਸਟ ਵਿੱਚ ਵੀ ਮਤਲਬ ਲਾਸਟ ਐਪੀਸੋਡ ਵਿੱਚ ਵੀ I featured some, you know, something like this. ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਮੈਂ ਸੁਮਨ ਰੂਪਰਾਏ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਸਟਾਈਲ ਵਿਦ ਪੰਖੜੀ। ਸੋ ਪੰਖੜੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਆਨਲਾਈਨ ਜੁੜ ਚੁੱਕੇ ਆ। ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਅੱਜ ਪੰਖੜੀ ਕਿੱਦਾਂ ਦੇ ਸਟਾਈਲ ਸਾਨੂੰ ਨਵੇਂ ਦੱਸ ਰਹੇ ਆ, ਜੁਐਲਰੀ ਦੇ, ਡਰੈਸਿੰਗ ਦੇ, ਕਲਰਿੰਗ, ਕਿਹੜੇ ਕਲਰ ਨਾਲ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਜੁਐਲਰੀ ਸੋਹਣੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਤੇ ਕਿੱਦਾਂ ਦੀ ਡਰੈਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਾਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ। ਸੋ ਲੈਟਸ ਵੈਲਕਮ ਹਰ ਤੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਅੱਜ ਕੀ ਹੈ ਸਾਡੇ ਲਈ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸੁਮਨ ਜੀ, ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਹੈ ਪੰਖੜੀ? ਬਸ ਵਧੀਆ, ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ? हैप्पी इंटरनेशनल वुमेन्स डे। हैप्पी इंटरनेशनल वुमेन्स डे टू यू टू। पूरा वीक है, वैसे तो पूरा साल ही रहना चाहिए ये तो, है ना? I know every day should be Women's Day. ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ Women's Day ਤੇ ਕੁਝ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੀ ਸਪੈਸ਼ਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਬਟ I feel that ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਤਾਂ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਇਹ ਤਾਂ ਹੈ ਹੀ ਹੈ, ਬਿਲਕੁਲ। Women rule ਤੇ ਰੋਜ਼ ਸਾਨੂੰ ਸੈਲੀਬ੍ਰੇਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਸਭ ਨੂੰ। Every day, it should be every day. And men are lucky to have us. Men are lucky to be blessed with us. ਸਹੀ ਹੈ, ਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਬਿਲਕੁਲ। ਹਾਂਜੀ, ਫਿਰ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕੀਤਾ ਹੈ ਵੂਮਨ ਡੇ ਤੇ ਕੱਲ? ਕੁਛ ਨਹੀਂ, ਕੰਮ ਕੀਤਾ as usual. Nothing new, but I did work a lot yesterday. Monday ਸੀ ਤੇ ਕਾਫੀ ਕੰਮ ਪੈਂਡਿੰਗ ਹੋ ਰਹੇ ਸੀ. I took a long weekend ਤੇ ਮੈਂ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਵੀਕਐਂਡ ਤੇ, but yesterday I had a lot of work. So and today ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਸੀ ਤੇ ਹੁਣ you know ਤਿਆਰੀ ਕਰਨੀ ਸੀ। ਬਹੁਤ ਸੋਹਣੇ ਲੱਗ ਰਹੇ ਹੋ ਅੱਜ, ਬੜਾ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੈ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੱਚ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਡੇ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਤੇ ਅੱਜ ਮੈਂ ਬੇਸਿਕਲੀ ਮਾਈ ਹੋਲ ਲੁੱਕ ਇਜ਼ ਜਿਹੜਾ ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਦੇ ਟਾਈਮ ਤੇ ਜੂਲਰੀ ਪਾਉਂਦੀਆਂ ਸੀ ਵਿਮਨ, ਯੂ ਨੋ, ਲਾਈਕ ਦ ਰਾਇਲ ਪੰਜਾਬ ਐਡਿਟ, ਤੇ ਮੇਰਾ ਉਹ ਕਰਨ ਦਾ ਮਨ ਸੀ। ਤੇ ਸਲਵਾਰ ਸੂਟ ਨਾਲ ਤੇ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਲਾਈਕ ਐਨ ਔਰਗੈਂਜ਼ਾ ਦੁਪੱਟਾ, ਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮੇਰਾ ਸੀ ਕਿ ਯੂ ਨੋ ਜਸਟ ਵੈਰੀ ਸੋਫਿਸਟੀਕੇਟਡ ਲੁੱਕ। ਤੇ you know women used to dress up like this with heavy nuts, ਤੇ nice mang tikas, ਤੇ ਛੋਟੇ studs, ਤੇ ਗਲੇ 'ਚ ਕੁਛ ਨਹੀਂ, ਮਤਲਬ rarely ਕੁਛ ਹੀ ਪਾਉਂਦੀ ਸੀ, but this look itself is so complete. ਤੇ ਮੈਂ ਡਿਸਾਈਡ ਕੀਤਾ ਕਿ ਮੈਂ ਐਕਸੈਸਰੀਜ਼ ਦਾ ਅੱਜ ਸ਼ੋਅ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ। also because any brides ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਇਸ ਸੀਜ਼ਨ ਵਿੱਚ, ਤੇ they are asking for accessories. ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ੌਕ ਚੜਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਨੱਥ ਵੀ ਪਾਵਾ, you know, with our bridal sets. ਤੇ ਟੀਕਾ ਵੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਬੋਰਲਾ ਵੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। So what I'm wearing is a combination of a borla and a tikka. And then there is another borla here. And then ਹੱਥ ਫੁੱਲ ਵੀ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ। ਤੇ ਹੱਥ ਫੁੱਲ ਅਸੀਂ ਲਾਸਟ ਵਿੱਚ ਵੀ ਮਤਲਬ ਲਾਸਟ ਐਪੀਸੋਡ ਵਿੱਚ ਵੀ I featured some, you know, something like this. ਤਾਂ ਬੜੇ ਯੂਨੀਕ basically pieces ਲੱਗਦੇ ਨੇ। So I thought that I'll only do some really big nuts. I want to bring this look back of just this. It's simple, it's sober, yet it's beautiful. Traditional Punjab hai jo, hai na? Traditional Punjab, like the Royal Punjab edit. Royal Punjab. For me, that is the thing. Good lag raha hai. So टिक्का ये में कुछ ऐसे ऊपर something different है ये टिक्का ना? हाँ, so basically this is a borla. This is a borla and इसके नीचे पूरा टीका है. Very different. And different is the next look that I want to do is this. See such a big nuts. So the next look I want to do is this, you know, like a nuts. And then there is something called as a simple borla like this. Just a simple piece of borla. You know, aake paake. And different tarah de haath full ho gaye ne. So basically we are only like covering today haath full, te tika and this thing. Accessories is something that we all need. Like sets ta apne
ਸਭ ਦੇ ਪਾਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਯੂ نو ਬਟ ਆ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ ਲੁੱਕ ਨੂੰ ਕਈ ਵਾਰੀ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਹੱਥ 'ਚ ਕੁਝ ਪਾ ਲਓ, ਕਈ ਵਾਰੀ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਟਿੱਕਾ ਸਮਥਿੰਗ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੋਵੇ, ਹੈ ਨਾ? now see something like this It's beautiful. see how different pura look change ho gaya बिल्कुल. so this is again a borla with a tika this is again something very different and something very unique देख रहे पहले जमाने में ऐसे ही डालते थे ना, ये आपने थोड़ा एक्सटेंड कर दिया इसको ना, नीचे ये हाँ. कर दिया, है ना? so something like this they you know if we talk about like a different like a simpler piece than this then आज तो मैंने ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਾ ਚੇਂਜ ਕਰਕੇ ਵਿਖਾਣਾ ਪਏਗਾ because photos ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਭੇਜ ਹੀ ਰਹੀ ਹਾਂ but see something so simple हाँ, that's beautiful. see ये थोड़ा सिंपल हो गया है ना, प्लेन but कितना सोना लगता है ये साथ में ये भी तो थोड़ा चेंज होना चाहिए ना, ये भी सेम कलर का होना चाहिए कुछ, है ना? गोल्डन या अब अच्छा लग रहा है। इसके साथ में आपको दिखाती हूँ एक बहुत सुंदर पीस so something like this now that I've taken off the nuts I'll show you different nuts so we can go with something as big as this see how smart this looks such a statement piece एक आ हो गया एक आ हो गया आ भी बड़ा स्मार्ट लगता है सी एक देखो तो सी एक आ पीस हो गया something smaller इतने बड़े हैवी नहीं हो जाते it's very lightweight that's the best part about them it's very lightweight इन्हें heavy नहीं लगते ते आ पीपल पत्ती वाला look पीपल पत्ती वाला सबसे अच्छा लगता है ना so this looks so amazing like I you know when I was wearing this I didn't want to take it off because मैंने any feels आ गई थी मैं सोचा मैं ना proper black and white पुराने ज़माने का कैमरा लेके ना तो photos ना खींचा because I was feeling so royal today and so like a royal Punjabi woman and I'm a Punjabi woman I love my culture I love what my you know whole culture I'm surrounded with such open-heartedness of being a Punjabi and I'm very very proud of that but मतलब मैंने आज you know आ चीज मैं embrace की थी तो मैंने बड़ा चंगा लगा कि you know I'm dressed like that ते एक मेरी favorite नथ है and then I'll matching वेरी ब्यूटीफुल बहुत सुंदर है ये उसके साथ मैच करेगी ना with the thing so now what we can do is like this is matching with the borla and it is bringing color to my face and wait I'll show you another look ਅਸੀਂ ਨਾ ਹੁਣ borla ਦੇ ਨਾਲ change ਕਰਕੇ ਤੇ टीका पा सकते हैं ते फुल पंजाबी लुक आ जाएगा I'll send you the photos then you can see the photos see आजकल टीके बहुत बड़े चलने लगे हैं इतना बड़ा ना हाँ but this is like a very big टीका in itself like it's a very big टीका अब यहाँ पे डालने की कुछ जरूरत ही नहीं है just so basically आज इतने ही हैं फिर no there are a lot of sets in fact I've clicked a lot of pictures ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ pictures ਭੇਜਾਂਗੀ ਤੇ ਤੁਸੀਂ pictures ਜਦੋਂ ਪਾਓਗੇ video ਦੇ ਨਾਲ in fact there are so many pieces and so many hatfuls that I've covered ਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ you know ਕਾਫੀ ਫਰਕ ਪੈ ਜਾਊਗਾ like if you see the entire video so that's how so these are basically the accessory looks and then we have done hatful also then basically wait I'll show you one more
एक ये भी बड़ा यहाँ पे चलता है राजस्थान में ना. I'll show you. See. ये देखो. Yeah, lovely. इसको शीश फूल बोलते हैं, साथ में बोरला बोलते हैं. शीश शीश फूल. शीश फूल. हाँ, शीश सिर को बोलते हैं ना. सो उसके साथ ये सी दिस. वेरी ब्यूटीफुल. बहुत सुंदर है. ज्यादातर तो लोग ये शादी पे ही डालते होंगे अपनी अपनी कि शादी पे भी डालते हैं, बट आई फील लाइक इफ यू आर अ ब्राइड्समेड इट्स नॉट अबाउट जस्ट दैट. सो इफ यू आर अ ब्राइड्समेड आल्सो एंड इफ यू वांट टू ड्रेस सिंपली तो ਤੁਸੀਂ ਸਿਰਫ ਨਥ ਵੀ ਪਾ ਸਕਦੇ ਹੋ. ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈ you have to go this heavy. You can take a lighter nuts Lighter and probably like a lighter head accessories. पर मैं पहले दिन ही बोल, you know, I told you like my style is very statement. Like मैं जिधरे भी like if I'm wearing anything and if it's anybody's wedding, I want to wear a piece which is statement for me. ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਆ ਚੀਜ਼ like I would carry this look very comfortably to a friend's wedding. ਤੇ ਇੰਡੀਆ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਡਰੈਸ ਹੋ ਜਾਓ ਕਮ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ basically. You are never really dressed for you know, you're never overdressed for an Indian wedding. So whether you are the bride or you're the bridesmaid or you're the mother of the bride or the masi or the chachi of the bride. So that's how the aaj mere looks basically all this. So yeah, all accessories. all these accessories, and when you see the pictures you'll be like mind blown. They're all like those vintage pictures. So मेरा yeah. भी दिल कर रहा है ये तुम्हें देख के ना ऐसे नथ डालने का. And the thing is I don't even have a piercing because, and you know, most women or most brides basically who come to me don't have piercing. So they want something which stays, which doesn't fall, which doesn't drop. So ये पूरा पेज से टाइट हो जाता है. So अब मैंने आपके सामने बात करते करते 2 बार तो चेंज कर ही लिया है. So it's that it. Easy है निकालना भी. It's easy to carry and it's not even that light, like not even that heavy. So it's lightweight. तो ਤੁਸੀਂ कैरी कर सकते हो 2-3 घंटे 4 घंटे आराम नाल. It's good. So yeah. So these are the today's looks completely. Lovely. सारे अच्छे थे. क्या Thank you. प्राइस वाइज क्या Price wise they are very economical. Like my INR rich ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇਣੀ ਆ because INR it starts at 2500 rupees from like a basic hathful or a borla or a tikka, and it goes up till like 12,000 13,000 rupees. The heavier look you go for, the slightly more the prices. The basic starting range is only 2,000 2,500 rupees, not that expensive, and it's pure gold plated. The finishing polishing always NG rahogi, like खराब नहीं होएगी. I know. For lifelong, like it'll remain like this. ये भी पंखड़ी के ही है, पंखड़ी लेबल है ना. हाँ जी. अच्छे लग रहे हैं हाल में. हाँ. Very nice. Actually, I didn't notice, but it's actually looking very nice. और फिर कुछ जाते जाते मैसेज दे दो वुमेन्स के लिए. विमेन के लिए मैं क्या मैसेज दूं? एक्चुअली विमेन के लिए हम अपने आप में इटसेल्फ ही एक मैसेज है सबके लिए. मैं क्या मैसेज दूं? हम every woman has a different message to give, I feel, in their life. But one message I would give men is that, you know, respect your women. Like respect your women, because the more you respect them, the more they will love you, the more they will, you know, जी कट के बाहर, you know, they'll put it out there. Yes. So love your woman, spend time with your woman, respect your woman, and सबसे important है respect. वो जैसी है, जो भी है आपकी लाइफ में, आपकी mother, sister, wife, girlfriend, सबनु respect दो. This is a message for men. Women, all women are wonderful, all men are wonderful, but yes, this is a message for men. And every day should be a women, like celebrated as Women's Day. It's not just one day or 1 week. बिल्कुल बिल्कुल. हाँ. सही कहा तुमने. हाँ. Every week. So मैंने भी डिसाइड किया कि every week हम एक नया शो शुरू करेंगे just for ladies. हमें करना चाहिए. Yeah.
we should have like a panel discussion and stuff. So let's form something like this. They सब मिलके एक show कर सकते हैं. We can talk about various issues in life. Yes. It will be a nice idea. Group discussion like. हाँ. है ना? हाँ. चलो फिर चलो. आज मेरा दिल नहीं कर रहा जाने का क्योंकि मेरे को लग रहा है कि आज बहुत कम ज्वेलरी दिखाई है. कम इतनी सारी ज्वेलरी तुसी फोटोज देखोगे ना, you will be like आवी देख ली. You know that I love so jewelry much. No, because I have a table spread out of jewelry. It's just that I can't change it so regularly, so I have put in the photographs, and we'll run out of time. So नहीं, मैं that's वैसे ही मजाक कर रही थी. I know, but you know still. ना कि मेरा दिल तो भरता ही नहीं हम लोगों का ज्वेलरी के साथ. नहीं, वो तो है, वो तो कभी भी नहीं भरेगा. इतनी भरना सारी भी नहीं jewelry चाहिए. फिर भी कहती कि अभी और चाहिए. I know. है ना? मेरी तो टर्न भी नहीं आती है. 1 by 1 एक बार एक डालती हूँ तब भी नहीं सोचती हूँ कि नहीं है नहीं अभी भी. True. Thank you, Pankaj. Thank All you very right, much. thank you everyone. Sat Shri Akal. Happy Women's Sat Day Shri to Akal, bye. everyone. And men, happy Women's Day from all men to all women. So, Same to you. ਸੋ ਸਟਾਈਲ ਵਿਦ ਪੰਖੜੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸੀ. ਅੱਜ ਪੰਖੜੀ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਕੁਝ ਐਕਸੈਸਰੀਜ਼ ਦਿਖਾਈਆਂ, ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਟਿੱਕੇ ਨੱਥ ਸਟਾਈਲ, ਪੰਜਾਬੀ ਟ੍ਰੈਡੀਸ਼ਨਲ ਸਟਾਈਲ. ਸੋ ਆਈ ਹੋਪ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਟਾਈਲ ਪਸੰਦ ਆਏ ਹੋਣਗੇ. ਵੀ ਵਿਲ ਪੁੱਟ ਪਿਕਚਰਸ ਟੂ, ਆਪਾਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿਕਚਰਸ ਵੀ ਪਾਉਂਦੇ ਆ. ਸੋ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੁਝ ਲੈਣਾ ਹੈ ਤਾਂ ਪੰਖੜੀ ਦਾ ਨੰਬਰ ਵੀ ਸਕਰੀਨ ਤੇ ਆ ਰਿਹਾ, ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਜੇ ਪੰਖੜੀ ਦਾ ਨੰਬਰ ਲੈਣਾ. ਤਾਂ ਅੱਜ ਲਈ ਇੰਨਾ ਹੀ. ਅਗਲੀ ਵਾਰ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਨਵੇਂ ਸਟਾਈਲ ਤੇ ਨਵੀਂ ਜੁਐਲਰੀ ਨਾਲ, ਪਰ ਪੰਖੜੀ ਦੇ ਨਾਲ, ਸਟਾਈਲ ਵਿਦ ਪੰਖੜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ. ਤਦ ਤੱਕ ਲਈ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ. ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮਚ.